La yu'minun, ayat 201. Mereka tidak beriman dengannya, yakni dengan kebenaran. Hatta yaraul azab al-alim, sehingga mereka melihat azab yang tidak terperi sakitnya, yakni dikala tidak berguna lagi buat para penjenayah itu alasan-alasan yang mereka kemukakan. Bahkan bagi mereka laknat dan tempat tinggal yang paling buruk. Fayatihim, ayat 202. Lalu datang menimpa atas mereka azab Allah baghtah wa hum la yash'urun, secara mengejut tanpa mereka menyedarinya. Demikian adalah azab Allah kalau dia datang menimpa. Dia datang secara mengejut. Fayaquluna hal nahnu mundarun, maka pada saat itu mereka berkata dengan nada menyesal, dapatkah kiranya kami diberi penangguhan? Yakni ketika mana mereka melihat azab, mereka berharap sekiranya dapat diberi penangguhan masa agar mereka dapat mentaati Allah. Maka semua orang zalim dan kafir, kata Ibn Kathir, apabila mereka melihat hukuman yang menanti mereka telah tiba, maka ketika itu mereka akan menyesal sesal-sesalnya. Demikian halnya Fir'aun apabila Musa AS berdoa, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya Rabbana liyudhillu an sabilik Rabbana atmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minuna hatta yarawul azab al-alim. Ini doa Nabi Musa yang berkata, wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah memberikan kepada Fir'aun dan ketua-ketua kaumnya barang-barang perhiasan dan harta benda yang mewah dalam kehidupan dunia ini. Wahai Tuhan kami, supaya mereka sesat dari jalanmu. Allah memberikan perhiasan kepada Fir'aun dan pengikut-pengikutnya. Segala apa nikmat itu untuk apa? Supaya mereka terus sesat dari jalan Allah. Wahai Tuhan kami, binasakanlah harta benda mereka dan matikanlah hati mereka, maka dengan itu mereka tidak dapat beriman sehingga mereka melihat azab yang tidak terperi sakitnya. Allah berfirman, sesungguhnya telah dikabulkan doa kamu berdua, oleh itu hendaklah kamu berdua istiqamah dan janganlah kamu menurut jalan orang-orang yang tidak tahu. Surah Yunus ayat 88 dan 89. Yang ternyata bahawa di sebalik kisah Fir'aun dengan Nabi Musa telah, kalau kita nak guna perkataan, dia telah menyumpah laknat atas Fir'aun agar Fir'aun dimatikan dalam keadaan sedemikian kerana kezaliman dia yang sangat dahsyat. Bahkan mereka turut berdoa agar Fir'aun itu hanya ingin beriman pada saat-saat akhir ketika mana iman itu sudah tidak lagi berguna. Bila masa itu? Apabila nyawa sudah sampai ke halkum. Kata Ibn Kathir, doa Nabi Musa itu ternyata benar-benar telah memberi kesan ke atas Fir'aun. Kerana itu Fir'aun tidak beriman melainkan setelah dia melihat azab yang pedih. Seperti mana dalam surah Yunus ayat 90 Allah mengatakan, hatta idza adrakahul gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel wa ana minal muslimin al-ana wa qad asait. Sehingga apabila Fir'aun hampir tenggelam, berkatalah dia, aku percaya kepada tiada sembahan melainkan apa yang dipercayai oleh Bani Israel dan aku terdiri daripada kalangan orang-orang Islam. Siapa kata? Fir'aun. Fir'aun dia mengatakan bila dia tenggelam tu, dan aku, dia mengucap kalimah syahadah la ilaha illallah, dan aku daripada kalangan orang-orang Islam. Apa Allah membalas? Allah kata, al-ana wa qad asait qabla wa kunta minal mufsidin. Adakah baru sekarang padahal dahulu engkau telah kufur, derhaka? Bila masa Allah kata ni? Ketika mana dia nak tenggelam tu, yakni pada saat-saat akhir. Permintaannya itu ditolak mentah-mentah. Adakah baru sekarang padahal dahulu engkau telah kufur, derhaka, dan engkau terdiri daripada kalangan orang-orang yang melakukan kerosakan. Surah Yunus ayat 90 dan 91.